Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар у Темырты Хетӕг. 30 аз йеддӕмӕ йыл нӕ цӕуы ӕмӕ ныридӕгӕн у Быдыры Дӕргъӕвсы скъолайы директор. Нымад у Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты ӕрыгондӕр разамонӕгыл. Цы рӕстӕг лӕууы скъолайы сӕргъы, уӕдмӕ ахуыргӕнӕндон зынгӕ хорзырдӕм аивта. Ахуырӕн дзы фӕзынд нырыккон уавӕртӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Быдыры Дӕргъӕвсы астӕуккаг скъолайы директор Темырты Хетӕг йӕ дӕсныйадыл у тынг ӕнувыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй историйы наукӕмӕ йӕ сабийы бонтӕй фӕстӕмӕ уыд ӕмхиц. Дӕсныйад ӕвзарыны рӕстӕг куы ӕрхӕццӕ, уӕд иу уысм дӕр дызӕрдыг нӕ фӕкодта. Уый фӕсте мӕ размӕ ниввардтон уӕхӕн фарста, идарддӕр мӕ цард цӕхуӕн дӕсниадӕбӕл бабӕтдзӕнӕн. Ма ӕнӕдузӕрдугӕй мӕхецӕн равзурстон ахургӕнӕги дӕсниадӕ. Фыццаг рӕстӕг куысты зындзинӕдтӕ дӕр ӕййӕфта. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад ӕнцон никуы уыд. Хъуамӕ алы сывӕллонмӕ дӕр уӕлдай цӕстдард уа. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ йӕ ӕмбӕрста, йӕ цард ӕрмӕстдӕр скъолаимӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый. Дыууӕ азы куы бакуыста, уӕд Хетӕгӕн фӕзынд фадат йӕхи директоры бынаты бавзарын. Уый та бӕрнон хъуыддаг у, уӕлдайдӕр та дыууын ӕхсӕзаздзыд лӕппуйӕн. Мӕ размӕ уӕхӕн фадат фӕцӕй. Мӕ раздӕр мӕ нами кӕси директор куста, Фидарати Александр. Е мӕнӕн фараст сахатти равардта историй сахаттӕ. Ма райдӕдтон косун. 2015 анзи ба райдӕдтон скъолай сӕргълӕууӕгӕй. Ку райдӕдтон косун, уӕд зин уавӕртӕ дӕр раййафтон, зин бӕнттӕ дӕр адтӕй. Йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы скъолайы ахуырадӕн ӕппӕт нырыккон уавӕртӕ саразын. Быдыры Дӕргъӕвсы скъолайы бирӕ скъоладзаутӕ нӕй, ӕдӕппӕтӕй 41 сты. Кълӕсты нӕдӕр нырыккон кусӕнгӕрзтӕ уыд, нӕдӕр спортӕй архайынӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ. Ныртӕккӕ дзы сӕ фылдӕрты ис интерактивон фӕйнӕджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма сцалцӕг кодтой спортивон зал дӕр. Уыцы хъуыддӕгтӕ сӕ къухы бафтыдысты парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайад ӕмӕ районы амалхъом адӕмы ӕххуысӕй. Фидӕны азӕй фӕстӕмӕ та скъолайы байгом кӕндзысты тир ӕмӕ царды ӕдасдзинады домӕнты урок. Ӕрыгон разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕхъӕндзинӕдтӕй дӕр нӕ вӕййы. Хъӕуты скъолатӕ ӕппынӕдзух ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ нӕ фӕфаг кӕны. Ӕригон фӕсевӕд ке райстон косунмӕ, етӕ архайунцӕ. Сӕ размӕ син фарстатӕ ниввардтон, ма сӕбӕл дзуапп кӕнунцӕ, архайунцӕ, кӕче направленитӕбӕл косунцӕ, уоми архайунцӕ зӕрдӕй. Скъолайы ма ис алы кары сывӕллӕттӕн сӕрмагонд къорд. Архайы дзы 10 сабийы. 5 азы кӕуыл сӕххӕст, ахӕм сабиты дзы фӕцӕттӕ кӕнынц скъоламӕ. Сифтонг сын кодтой хъазӕн фӕз дӕр. Скъолайӕн ма ӕрмӕст хъӕуы йе ддаг бакастмӕ базилын. Куысты мидӕг мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕты ахсджиагдӕр у фӕндгӕйӕ кӕй кӕны, уый. Ӕмӕ практикӕ куыд ныффидар кодта, куыд равдыста, афтӕмӕй йӕ пълӕнттӕ йӕ къухы цадӕггай ӕнтысынц, бӕрӕг ивддзинӕдтӕ цӕуы скъолайы мидӕг дӕр, куыд ӕддаг бакасты, куыд архайы фӕнды йӕ. Ӕмӕ фӕндгӕ кӕй кӕны, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй исты хатдзӕгмӕ ӕрцӕудзӕн. Темырты Хетӕгмӕ фидӕны бирӕ пълӕнттӕ ис. Фӕнд кӕны скъола нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ сифтонг кӕнын, саразын футболӕй хъазыны фӕз. Ныртӕккӕ ӕрыгон разамонӕгӕн скъола ӕрмӕст кусӕн бынат нӕу, йӕ цард ӕнӕ скъола ӕмӕ сывӕллӕттӕй нал уыны.